Ka tsara be ndraiky tragno zany mila sode tsy akato fa za sako vandivandagna fareraka za himihegny andro io. Mama akato tragno zany e. Ndasy basagna hody. Ody ni ato. Ody? Mandroso, mipetrapetraka amin'ny sezy regny agny. Ya misaotra. Kabarinareo avy agny e. Tegna misy kabary madamo hoe asa aiza raha misena. Izy matadiavinare andrasy pasindentsoko fa izy zay mizaha télé mbadika ka. Tegna katomary ny tragno ndre mela o. Iaho za akato tragnonjare izy igny kony mamane. Sode fogna baka. Zare ko tsy makira vlanky tegna angalako vola maro. Etako za ho afaka jala e. Andasy ndraiky dignasagna lalahy zany fa izy koa avake tsy higneky. Za gnadima mela zafady aminao. Ay misy olo mato. Wala tsara nare roa mianaka. Wala tsara e. Zay, kabarinareo avy agny are. Tegna misy kabary kone. Zanako to baka mbola 17 taogno. De fa nahodikodiny zanakanare. Ke zare mandreny tegna tsy higneky. Ke zany matonga zaha ikoragna aminare mandreny. Atsika samby re mandreny malo miresaka. Ary za koa mafande zanako miaraka amin'ny lambany. Zany? Raha mamandao atsovedy Léon Paul namako mizaha film akabaka izy inte. Ia andrasy ndentsovika. Tegna marigny moa raha zany mademoiselle fa niaraka tamin'ny Léon Paul anao io. Ia, zahay ndraiky tegna mifankatia marigny. Izy moa tsy azona onogno na io tsy ampitagno anao miditra affaire amin'ny raha magnanjany anao. Tsy hoe tsy azoko onogno papa Léopold fa izy baka tiako. Mataraky anao ngia. Hainao tsara be ve avely? Ia, i heky ary mila avy ro agny nininy. Anao zany voalaza fa miaraka amin'ny zaza io zany anao. De tonga mamany ande ngala vola amitsika ngala dommage. Azafady papa Léopold e, za mbola tsy nanagna zany fa za juste hagnontany eritreritrinareo akato fogna. Fa arakarakaraha tanare ndraiky agnanovako zany niany. Matobaka anao tonga aminay ato. Efa nivongosona avy agny lambany zanako agnaty saky io. Efa misy fanapakevitra manokagna anao tagny. Ke tena taragnesaka malo le avy aminao. De eo amizay zay mandinika hoe ikenay na tsy kenay. Izy ko avy amin'ny eritreritrinakahy edy za tsy hanimba fiarahagnandreo e. Aterika aminare rafoziny atao atao zare izy mipetraka. Managna fotonasa zanakanare arosy fomba. Tsy managna mo nare mamelogna zareo akato tsisy olagna zany. Izy ko tsy tianareo fitongasako zanako akato tsy maintsy sidrika amin'ny fitoriagna fogna za. Ia, tsotra be zany madamo. Isorako edy nandeha taminay tato miditra tragnonay io. Dikoragna zany ave tsisy tory zahay. Matorerana anjany edy fitiavagna mbo hoisy raha mpiavanagna zany. Ke nantegna isoragna. Mantany anao malo za Léon Paul. Sode atanao ankateriagna le raha. Tianao ndraiky moa zanako ologno iro? Moi? Izy ko zahavagna eky baka le am'fona ato ia da tiako helo anazy. Fa antegna baka mbola mipetraka aminareo ato hogno. Le tegna ologna aminazy toy e. De mantany anao koa zao mademoiselle. Tianao tsara be ndraiky zanakay sode baka anao tonga aminay ato. Miara-mipetraka ato ary raha hafa ndraiky raha mitranga. De mantany eritreritrinao za. Tiako loatra eky zy papa Léopold e. Ya, zao izy madama. Hitako mafa mifankatia za zareo. Tsy magnino fa tazominay aty zanakao ary. De raha ohatra ka moa rehefa manana fotonasa karaka nikoragninao zay Léon Paul dia arosy raha ranjare. Ary tsy avoninay anao koa moa fa efa nisy concours zay nataony teo fa miamby zay concours zay mivaly atsika. Afaka soma tsara moa izy mandeha manao formation akagny. Vita formation to de mariage idiratsika. Fa tsy asitsika problème zany raha mamany. Anao edy soragna tsy to de nitory fa nandeha taminay tato. Ankasitrika anare koa za fa anare tsy nisalasala tamin'ny fanapahan-kevitra igny. Ke tsara koragna e. Abdoko to fa malaha armelawi. Zay izy armelawi e misy afagnahana i famtragno rafozignana ary zare namana higny akato zare namanao velogno akato. Fa za mamanao andeha amitsika akagny. Aza maditra ary aza magnano lalahy. Ohatra ke mandeha avinanto iandrasy fogna malaha izy tovidigny fogna fa aza magnano raha mangalabaraka za he. Za ndraiky tsy midikana tsy afaka mamagny za fa na ndraiky zanako afaka mamagny za izy ko lerany anare roa andeha mangy na mahazo mamagny fa aza maditry fogna zany raha tegna ampitandremako ana fa rafozagna nana manampetraka hoe sarotro mipetraka amin'ny rafoza. Izy ko am'zany edy mamanaza matahotro e. Za hitanay ito seky navarigny andrano na avy amin'ny raha tiany tiako. Ok bas zany e. Ary hangatadalagna za he veloma be nare. Ya, misaotra anao madama, misaotra anao fa
ato ny tragno manjary mitsiditsidika aminay ato atsika zay baka efa sarotro ifagnary efa tafidriky fihavanagna atsika amin'ny zaza reto. Ia misaotra na madamo e. Aza misalasala ohatra hoe te-ndalo atô manjary mandalo ato fogna zahay tô. Ia tragno fahita baka izy tô avagna matetetiky fô. Zay fa za fa handeha e. Ia. Zao izy Léopold sy Ravinanto. Anareo roe mazava ho azy amin'ny sambranareo agny anareo Léopold. Aza matahotra anao Léopold fa rehefa mivaly concours tsy maintsy mandeha anao. Ary ataoko angamba fa tsisy vaiavy tiantianao eky agny akoatran'io. Matoy fa tafiditra an-tragno ato. Ka eto za de efa mampitandrina angiaha. Soit de mbola tsisy asa fa efa andeha agnano sary am'prapirafy zanak'ologno akeo. Hitanao fitiavan'ny mamany atsika io, tsy nitoriny. Fa raha nitory izy, afaka vola teo zay ndraiky mamanao. Zay aza misalasala anao Ravinanto fa ato ny tragno. Atovy ohatra amin'ny tragnon'ny mamanao agny koa ato. Mahazo matoky ndraiky ireo amin'igny papa fa resaka ohatra mandreniky niteraka za fagnajako anareo akato. Ndeso misambranaka saky anazy Léopold. Batera mavesitra be io. Ino mama raha tokony azy koa taze satria abaka zandre tsisy raha tay. Ehe, aza de misahirana loatra aminao Ravinanto mana mbola voavo. Mipitripitrano misambranareka ny fô malôha. Za tô ndraiky ny mama tegna mazoky miasa za aminay hoagny. Wahazala za ko gaga aminato ye amaregny je vona magnano zany tambagna zany ko tambagna fô ato tsisy lanina zany nazika mararegny tambagna fô zay fô haloky itsika to ye mbola hivolagna fô ya chérie aze la fiave sasa miaja avukua za usini fianakaviana. Wajo fa o asambona nankôry ke faragnany Léopold ndraiky Armela igny. Moi nanakôry mo zareo agny. Wa tsy regnina mo izy takatakatra détournement igny. Za ko neritreritry sao de tsy nagneky maman'ny Armela igny. Tsy ndraiky nigadrany maman'ny Armela ok Léopold igny. Mo justement ary izy havro tsy matanito zahay tatoko ny Léopold tegna fa vanny asa loha aminao anako tsy ry hitahita. Wazala raha niasa loha nanakôry loatra mo reto teo. Tsy tonga taminah tagny mo maman'ny Armela igny. I tonga tagny fa raha nandeha nandamigny raha fa tsisy koragna ino loatra tao. Ary aiza zany Armela amizay karaha tsy ary hitako aminjareo. Igny boka isoragna ndraiky ry mandreny sarotin-draha fô natiriny mamany aminay wa afa lasa tragno araiky babe. Nazy vadiva zany zala arabegny ry zay mavadiva tsara vadivany anakôry loatra fa raha olo. Zany zany natonga Armela tsy ary hitako n'izy nandeha nangala rano taminay taroa ke mo zy fa fefika aminareo akagny. Izy ndraiky le mitaninazy ao tambagna jiaby natany vita be ao. Ibaka mazava ho azy tsy maintsy magnanjany kofa mipidoko antragnon-drafozagna zany tsy maintsy ata vita tambagna jiaby. Mazako tamin'ny plasin'ny Armela zaza la tsy masaky mipetraka agnilan-drafozagna zany hodigniny tsy rendra firindragna be taloha zay. Moi izy ka tegna niova nisy fagnahy ndraiky izy kamba ndesy kely boboaka igny joya fa maranay mbola nasika pile magna zao kilanery mamako keo masaky mangala zeste aby hagnano tambagna ary izy hoanao mahakarakara rafozany satria izy ka rivariva magnano mikirikira mahakasiky volon'ny mamako himangala tsigofo sy hainao hangala volo fotsy zay ko nitoko tegna tianery niniky ke. Mazanina tsara azy Léopold mbo tian-drafozagna. Izy koa zany boka afa tegna tiandrevo ke na zafako tegna tsy voninkinare fa tsara mahazo lamba vao i Armela igny ndraiky kofa isaka mandeha bazary ndesagna lamba vaovao fagnaviagny ma tiandreko nikerekely piso bagny piso iligny ke manakôry baba mo fandeha ny résultat ny concours mbola tsy niboaka mo zigny. Afa nare mandehandeha agny tokony andeha hita zany valin'ny concours zany zay hitanay baka tegna fa ty ala zay hitanay baba tokony ary misoma Facebook odiny tokony mahitahita raha fa hainao baka zay misoma takotosy to tsisy raha hita agnatin'ny to ato. Fa ile baba ko raha ohatra mivaly concours ke tafiditra atsika tagna raha doko amin'ny tany fanaovagna formation io agny fa hela baba nagniriako hiasa am-panjakagna io
Zaho miboaka avagny mafy zay izy tanahy mahazo tanàgna toy. Misafidy mihitsy zaho mivay avy tegna tsara amin'ny tanàgna to aleky an-tragno. Zalahy, hagnano zalahy zany Sady napaka Léopold efa tsisy clé. Na ninafa nagnatogno an-tragno lasty. Kena mo mihivitry hoe mbarina tsy tiako zany ako aloha mo. Ava fitiavako azy nikehako izy nidoko aminay hoe lalahy misy fagnahy zay tanà io. Iya, pare dinare nagnano concours igny mo. Za malôha tegna tsy tiako zigny Aleky za mandigny concours-ndraha hafa koa. Kekory baba aminaka tsisy 10 000 velo ampiagna aminaka to atsika isoma hely roa rohany amin'ny bara sisisiny rohany. Afa igeka toaka koligam. Raha eky aminare ajanojanono figiahan-toaka io Ary zeko nikonvaly concours-nare zany mandeha magnano formation tsisy igiahanare toaka zany Afa zany edy baka mahatonga de fafazagna rangova to le figiahagna. Bebaka akagny efa tsisy igiahagna. Sy toy ny andro tegna harekireky fogna basi igiahantsika satria baka re tegna tsy tiako misy toy aventragno agny himbo izy io de koa erininy volagna. Ary tegna nanambady an-tragno ao. Ya, marigny zany. Sady tsika ne tsy hely ana tsy haligny be fa mody edy. Ambelako anareo am'zany fa za tegna tsy ho namanareo nde ngala rano. Pompinereo malaky mifody Bon, tsika fa izy babe. Sady zany ene mbo arozaziny vady vao babe. Ary izy raza dima ngotagno loatra. Narini mbola tratran'ny vady vao io. Ya chérie, aze la fiave. Sasa miaja vukua za usini Fiana kaviana Ya, manakoretaka anazy io karaha mama nefa vombomboatra ana tsara be. Iya, fa vita fa pare braha jiaby lambana jiaby fantako agnatin'ny saky akagny. Ya, zao afatra anay Léon Paul vitaitra amin'ny farany formation ngia tegna fianaragna dianao akagny faiza ataoko nangagna matoa anao alefa mba tianana olombagno zahay hay baka anao boka avy agny mpiasa-panjakana ary hay fa irin'olo ny toeragna misy anao ke vitaitra amin'ny farany zanako efa hitanao ravinato fa mandigny fianaragna anao vita avy agny de fa roso vadiagnanareo zay ndraiky mamanao ndraiky ato volagna raiky tsy avy tany fianarananao avy agny efa karakarainay jiaby lamba mariage efa miparitaka invitation jiaby sy nretraretra tonga de efa mamantagna fogna anao avy agny ke atovy tsara be ny fianaragna akagny fa zay ndraiky ray aman-dreninao ndraiky ato vao gnitosy anao ny amin'igny ndraiky aloha hiada ndraiky niny misaotra betsaka mikoragna fa za aloha matokisa anareo fa tsy maintsy tsy vitaiky toy ny vitan'olo jiaby ke tsy vitantegna vitaiky tsara be fô le raha tiako ambara fô zany aminareo an-tanàgna eto mba zavozavonare hely ravinatonareo so de fogna zany mbola mandeha mitsakatsaka maladrano ambovo agny koa afa henareo edy boka raha amizay ke koa fa raha ohatra azo nery zalahy mahafasa lohana hagny ny amin'igny ndraiky Léopold reo ndraiky mamanao dia raiky fô isaka miboaka akeo ary haiky be ravinato tsy avita zany tafita zay vao horendriky sagnatria koragna haiko izy tsy anana toetsaigny magnanjany ny amin'igny ndraiky Léopold mahazo matoky enafa tsy hamitika anaza ary tsisy olo tiako ambonin'ny tany eto koa tsy anapo Paul Ave za volagna amina Léopold aza miasa aloha aza mitotoko benao amin'ny raha an-tanàgna to za maharamaso ravinanto mandeha bazary zay heroa miaraka tsara belako mandeha manokagna zany teninare zany ndraiky tegna mampahery zaho marigny mba tiako aminare zany mba tierinareo parka zegny zaho satria tobilinay fa andeha 4 heures eo ny tsaratsara aminazy baka Léopold ravinanto mandeha magnatitra anao ka heky bebaka tsy maintsy hagnano velomanareo agny parkazy ka za matoko mo tsy maintsy misy ranoranomaso hely milatsaka moramora azakivy amin'ny raha magnandregny fa na mbola hipody atô mbola ifankahita foanareo zay ary ndao amizay nareo fa 4 heures zay fa tsy lavitra ndo ravinanto ndeso sakinazy io de bon voyage Léopold fitay tsara fianarana ngia manova toetsy andala fa aza miasa loha aminay eto oui à vos ordres yata izy koa misy raha mampanahiragna zany ako magnantsova aza misalasala yaniny ko ya chérie aze la fiave sasa miaja vukua za usini fiana kaviana
Nicole. Mbo azona honogna ary mela igny. Na hena venty izy igny. Iya hitako zy ary mbo janony baka figantoakana io. Za baka Nicole tegna tsy vonikena fa tegna miasa aloha fa tody mbo mangalangala hasa alohana. Satria za tamile concours igny hagnantegna ho afaka. Za zay tsy afaka igny de lasa tafivarigny amin'ny toaka. Mbo hafahafa koa nina zany. Ologno zany hafaka concours. Zay vo magnano rô zazy nina ndraiky tsy afaka figantoaka. Imo mpahafaka na ajanonzy fa na ko mahay mayafagna amzy hoe. Za ro Nicole tegna niasa aloha aiza Léopold lasa antegna taraiky aketo. Ora natako tagny narigny be. Aminabaka izy marigny fa le ologno tsara izy akagny tsy marigny izy aminjare. Ary mafogna revinareo ato Nicole ndraiky le mahay misoma. Wary mela mandroso ngia anako ngia fa tsary hita rango nananambady. Ana mandroso ary mela na vera raiky amin'ny limonade tsy mbo igiahnao. Tsy nagnaniza la anazy taloha atao akory mo zany jofa antegna tobaka fa manambady. Tsy afaka miboaboaka migagaka raha magnandreza keto andeha hagnano bazary fa hody eto koa. Ary le raha iboahako tragno to fa voacalcule ny rafozako tsy afaka za hidoko aminare keto namako ekere fa azafady Wary mela igaka limonade vera raiky to kele afa mandany lera raiky aminazy zany. Volagno fogna izy koa fa tsy tianangy hinamagna aminay hoe. Ana zay ndraiky ngia tegna namanay hoe. Tsy magnino bas Nicolas igaka izy to fa zany edy mampalahelo anare. Sady koa fa miboakany Léopold amin'ny formation atany igny anare fa manambady mpiasa mpanjakagny. Mazava ho azy manambola ary amin'izany. Angatagny amin'Jagnahary ndraiky mbo vita somantsara formation atany akagny fa zahy tegna mbo fa tiala amin'ny rafozako ka hoe. Fa izako mbo hafaka niaraka taminazy. Ohatra ko lavo nianatra nagnino zaho sady lefaka poerapoera tamin'ny tanagna toy. Sady efa haiky na jofa sady tsontsoko tokony ana tsy afaka zigny. Was akory na zany. Zay namoka fa andeha zahy hoe ary lera koa mo fanay anteky tsode za tsy masy karotoy atanjare fa nandeha tantany hafa koa za. Fa zao amela andraso fely saraiky. Ana hindriky melao nahay tsara na io. Jofa ana ui nahay lefaka koa Wa anato mbo hafahafa jofa olo fa manambady mbola tanakoragna magnanjany fo. Hoa akory na zany. Igny ne namantsika fa tsy olon-kafa afaka anaovagna sangisangy magnan'igny. Fa ne de zany Nicole zigny tiako fantegna ndraiky baka tara hely latsaka tafarany Léopold. Hari zegny ro tegna fa tsy voarakotronao anazy magnanjany Nicole fa olo samby mivintagna anazy fa agny andro raiky agny. Io tsy maintsy mbola ikoragnesako fo igny. Ana ro ngiako efa laniko ny limonade naka zah tegna tsy malagny toaka zah tsy hagnano namanao ake amin'io bon tsy magnino zany Nicole zah zeo handinidiniky concours raha hafa manjary atako fa tsy mety mihitsy le mipetrapetraka amin'ny tanagna io. Izy koa za na jofa mandeha magnano pampianatra frama regny azafady ana mora hagnampitry za agnaty ala za tsy afaka hagnano zany Nicole ambala malo za ibalabala ny tanagna eto fô koa mahita fandaindraha. Azela fiave sasa miady avokoa za usini fianakaviana. Diato mama mandroso wa anatoka ato maneraka tamin'olo be mandroso re mahararahako ny akato ka heny mpianatra rehefa misavaretaka agnatin'ny tragno akato. Akory anao ato? Tsara fogna. Wa mama kun zalahy mbola tsy niova fogna ka efa misarahitaka mazo tany jiaby. Afa henazy na koa ka efa gnadignina zaza rezy zay to mbola tsy nanomogno reka hentetroara izy re. Ana io mo raha miasa? Iya mampianatra zahy mbo io dasa hely menjagna harentegna ke tanterahigny fogna. Eza heto tegna nazo ravinanto tsara teze zany ka pampianatra. Sosiko raha diagna mamay. Léopold igny baka nandeha nagnano formation agny Tananarivo ka izy mipôdeviagny arosy rahanay araka ny fagniriagnanao igny. Misaotra Zagnahary afaka izy tamizigny sady tiako lasta kenazy anako nanambadolo mesa mpanjakagny mbo tsy de orera bolanay. Fa fikarakaragna mariazinjare ndraiky manomboka amin'ny farany tagno hagnatsika komansy mihetsiketsiky satria baka amin'izany efa marikidrikitra ho tapitra formation tany akagny de fa magnomankomagna zany Ary za ndraiky saky mbo agnontany asa ino anjarako amzy asa lamba mariage asa tsy haiko ne.
izy koa amin'izany ndraiky mbola vitanay iantoko lambany mariage zany fa le raha iangavika anazy zany mbo miantoko seza interanteragna avy amin'izay magnaparitaka invitation zany e. Ke tokotokony firme olo invitegny amizio ake. Zato avy aminay avy amin'izay aminare zato koa. Roanjato zany. Aza matahatra na am'izany fa vitantsika zany. Sady atsika managna namagna azohagna sezy maro. Tsy mbô sôva eky nama mahazatsika jeh donc aminao ato zato akato tsy mangigny satria baka mpianatra anaka regny mandeha atô ndraiky sana narako mangala rano mamafa tokotany mikoragna aminaka katotra ianao koa tsisy raha mampihafahafa aby ary anare niany koa helahela fa mahita zare havady mitonga boky madiniky tonga vola regny zahe tegna tsy mahabango koragna lava loatra mo andro mahay ariva ke mangatadalagna zahe oe. Ia aton tragno mangia matetiky fogna. Ia hitany tragno to tegna vangavanga matetiky kone. Ia veloma amramsenao agny. Ia mandalo zahe oe. Nihinay jiaby igny mamay amy magnaraka koa mamangivangy. Azafady edy zaho tseky misy rantany konar mila. Asa eza papana karaha tsary hitako. Tam mamana andeha taminay tagny karaha tsy niaraka tam papana. Havy za zeto nandeha an-tragnonareo akao. Tseka ko papana. Papako maloha mama, tsara nambarany mamako igny za. Atreto. Arang bola hely koa za tô tsara nagnantso papa zany. Afa izy edy antsoviko mama ndraiky papako. Ary tokony raha fambarany mamanao anandry ke anafageda be wi. Avy amin'izay nena mbo mahay papana zany. Za tô mama fa vinagnotany azy igny. Raha navaliny zavy te mandignesa za fa hantitry za fa hialahegny agny zay vo izy ambarakonao izy igny. Tseka baka atako. Kentaniako basenazy mama. Araka ny menimenina eza papako. Raha ohatra bakedy papanako maty sagnatrany vava tokony raha ambarany ena. Na hoe babanjanak'olo nitrahany anao zany tsy tokony raha andeha voniny ena. Zany karo mety misy raha tsy mazavazava ya chérie aze la fiave sasa miady avokoa za usini fianakaviagna. Bona saky ngia Nicole nanidriky taminay rafozako tanangala za tô Wah, ifa hainao io tsy maintsy anaovagna démagogie fogna ary za kony mahita raha fazagna igny zare mila raha marigny fô mazava igny tsy sarotiny zare fa za ndraiky Nicole Sizera tsy maintsy mode zany lerany tomonjika tao igny igny baka tsy maintsy takarina fogna tsy maintsy ajaigny ary zany kony koa tsy takatra atsika anafa tsy azo ake amy magnaraka ary ino moa ndraiky raha atantsika tô aketo atsika ngia mandindigny jofa aketo raha misy ino eky ngia izy kankony misy raha tiany koragny amitsika roa zany izy ke zany tsy efa higiaka toaka koa ary izy niandro mahazo la vérité edy izy koa zany edy hanaovany azy atsika ngia mandra-pahandrasagna azy atsika giagiaka hely sady zakaty ndraiky misy 10,000 hely zay ataovy limonady ngia zio iya masady tody kony magnevagiatsika tô hay ary mo fa ato mbola tsara jiaby mbola tsara anapagny mialera edy kony tara alohaka jofa everina raha moramora mo ketriko to ihany bon misaotra re maloha tonga zao izy armelao matonga ahy igny nandeha nagnano formation Tananarivo igny ana tsy tiany ana koa tiany bako tokony indesiny tagny fianaragna koa diany agny jofa fa tsy hanambady zany ary matoa za fa mahazakatra agny mandreniny tsy olo tiany ankoatra zahaky amina maty fagnahy armelao igny koa ny ambarako ana mipody avy agny tsy maintsy mitondra vaiavy tsara lavitra anao raha heky aminao ana magnanaova réserve fogna réserve nino mora tena koragny zao izy Armelao koragna moa lakolaka zany baka farany raha tsy tiako ana itiany jofa zany tegna hantony dianay nandeha teto mo kay mo zany hantony nagnafaranare za io zao izy Armelao zany mihitsy raha nagnafaranay ana io ampakarika an-tragno anao na niany aby angatahany amire mandreninao agny ary mbô ino mo jofa velony tegnanao na lambana tsy vovangana na volona tsy afaka misaroma magnaniho ana zany merigny ankanjogony melao zao izy jofa ko mbola hipetraka amire mandrenina fogna za fa tsy navita regny na tsara besika zany sady na koa tsisy raha ilako ana ary fianaragna Léopold koa fa vita tsy magnantô placenaka mbô za ta magnanjany mo manafo melao
atsika ne olo samby an-tanagna ana zay zany magnantegna olo agny Antananarivo tsy hay tany misy agny hitanary mela hoe za tonga mbô vaiavy tsy lenangy miaraka amin'olo fahita maso anangy magnantegna raha tsy hoisy anao amin'ny laninja re fotoagna mipetraka ka amin'ny rafozagna anaka ana zay ko haiko tantragnonare tagny mbô haiko ana maforogny kapila mbô mividy vilagny tsy nampoizika ana Nicole la mipitriky fakapagnahy be magnanjany aminaka sady tsoroky aminah koa jofa hoe ary sokoafy tsara koa lavatsofy aminah ana tsy tiako ngia ary koa mbola raha magnanigny le Nicole agnafagnafaraana za zalaignilaigny an-tragnonay fa tsy tiako afa henare tsara be za manambady mbola raha magnanjany koa tanare zay ho izy za handeha iangy aha tsy magnino zany e fa za ndraiky koa mandeha aminareka agny efa raha afaka angalako anao akagny e monsieur magnidy vazagna koa vaiavy igny izy doko mihevitry izy raiky fô famony Léopold tamin'ny tanàgna teto tiako izy ko voarotsaka agny za ko mahita ary mela io e karaha ivoarotsaka fô izy io e ary eo ake ny tiako azy e hampodika aminazy koragnanazy tegna nitokatokam-po ake nefa olo tegna lefaka haly fa sominjay ajofa karamanahy e oa na raha ty tsisy raha nanjary raha ke ana mitagi karama fa raporatsiny bako mbona homby raha atsika zay hoe karamanana miky awo ary izy ko magnanjany za fa tsy nahefy koa iraharahanao bon antsasany basy meky anao hoe nohon'izy efa tonga teo to hagny ray aligny to ok merci anao e ary za basy fa izy e fa ena ndraiky tsy nahagny pompy zay fa ifody ia misaotra anao magnaraka koa zany teniny ary mela tegny mihitsy tegna tsy tiako igny tsy ambelako izy koa tsy azoko alako zaha megny teniteny mahitsy be magnaniny chérie aze la fiave sasa miady avokoa za usini fianakaviana aravinanto nagnankory movary ka faritry zoa fa nangalako motrony zika helo tavela fa masaka divary tsy zany baka fa babana tegna fa tihinagny izy ka andrasy basy mamafasaka avy amboariky tany hinanagna avy aminjay tsika tsy mijaly koa fa masaka igny de fa mihinagna fogna ma telefône anahy magneno zany e telefône anahy ndesagny e mafitsinitsigny magneno marikitry zaky resy baka zo ka allô iada moa zany za mihitsy ty e Léopold io Léopold tsy hitako tsara be baka rô karaha amin'ny telefône to masontegna fa manjavonjavogny to iagny akory fianaragna ka rô ato izy tegna normal izy ato izy ate fa le zany karaha re miboaka viato tegna agnapo e zay ndraso meko mamanao fa telefône anazy baka natsovina toy so de misy koragna ataonao aminazy agny to telefône anao mamane allo akory agny ada ato le nine akory re hoagny tsaratsara fô zay to e nankory fianaragna igny izy ato tegna azahoagna azy fomba fiteny fô le azahoagna vinato fô raha ato tegna fa azahoagna rafozagny iky dako e manakory mo re tanagna ô mba fanikarakara de mile rahanay izy to iatoko ny fandinihako azy karaha fa tsy ho ela raha ato aza matahitro amizany be nazanako mo izy koa koragna mikasiky zany efa miketriky azy zahay ho ato ke firy vôlagna mo tavela izy to iato fa 10 vôlagna tavela e ia wa tsy kedigna koa e areza mo mpanjakany fona hafa eveligny e izy io izy azala fa magnantambagny izay zany aho e zay ia nankory amegny azy iany meo azy akory agny papako ato mama sava za tokony popola tegna fangome mbola tsy vita fogna mo fianaragna anay io agny malalako efa hely tavela misy toy ato fô afaka miambesa fô nafa za mipoaka avy toy maria hitako tegna mangotrogotroko amin'ny tanà io aho e afa 10 vôlagna fô tavela aminazy toy ato ke elagnan'izay nadigny ana kely 10 vôlagna hely fô tsy digninao na chéri saky ny namantsika regny kony nivadika e nivadika nakory mo zany agny saky ny jofa nanjenggy zah e ary Nicole koa o ny raha nagnamboatra zah taminazy igny fa hitako edy zay zany raha agnatin'ny babako ny tanandaonjare roa regny anafa aza milamigna amzy regny ity za miboaka avy toy azo raha nasara be jofa lavatanandohy sady fahitako jofa igny koa chéri hoe malahelo izy tsy afaka formation niaraka taminao igny de zany izy misabosabotazy na fogna akato io le raha
fa fohitako fa tanlegagno igny. Fa zay madamo anao moa tsy vokisikre tô moa zany mba misy valopely meky anao roa hetsy agnatin'izy tô kao. Ma tegna misaotra anah dokotera fa zah ndraiky iezaka hitonga izy l'hôpitaly akagny. Zay madamo fa za dako mandalo fa matoky anao fogna za mikoragna antsika teo igny. Ya amaregny tegna amaregny za fa mitonga izy magnagny edy. Ma tegna miasalohako ny za mikoragna ny dokotera igny satria baka izy olo miasa fanjakagna na trekitreky nikoragna ary izy vognona angala vady mela nefa mela ho mandigny vinanto igny nandeha nagnano formation akagny tegna tsy haiko atako fa za ndraiky angala nigny farany antsoviko atô fa maloha melao tsao za tsy etokitsy ny tany mavandy andrasa antsoviko amin'ny telefône malôha rafozagna melao de pasiany aminazy fako telefône ary izy zany misaono. Allô salama tompoko. Salame akory anao agny? Ehe tsara fogna. Asa raha marikitry anah kary mela azafady. Ia izy agny amegna azy? Ia mais azy hely fa misy koragna atako aminazy dre mila akory agny mama? Anao edy nda aminakahy tô marandraigny amaregny maloha mela azafady. Firy zany mama anao mbo tsy mampianatra? Ehe za maregny tsy mampianatra. Ary mivaly marandraigny mba tsy zahavy agny mama? Ia tsy magnino fa aza mavandy edy zanako fa tegna raha ilako anah tegna misy raha important edy Ia mama havy za. Zay tonga defa amin'ny hôpitaly akagny directionné. Ya chérie aze la fiave sasa miaja vukua za usini fiana kaviana. Tonga amin'ny dokotera kataontsika mela ino moa mamaradiantsika amin'ny dokotera toy? Anà mo raha marary? Zany edy tsy tiako mikoragna aminao ary mela atsika atao nampambesina amin'ny bureau anazy ataontsika mandigny azy izy niany tsy maintsy havy fogna. Ke tsy haiko baka antony indesana zah atô anà olo tsy salama zah ndraiky indesinao atô mama ary hainà baka zah atô amin'ny rafozako rô tegna voahara-maso afa hainà mo ravinantonao igny losony ke arahanjare maso tsara be tany himboako. Ay anareo roa mianaka mofato tegna miala tsigny falasa nampiandry anareo za ibaka mba linsolony didiako ery tamin'ny bloc tao de tegna nila didina lako ologno io. Mbola tsara marao anareo roa? Mbola tsara ke tsy zany zy dokotera fa navy zahay ao amin'ny fotoagna fagnarahantsika igny ke tonga keto izy io le zanako igny ary mela izy igny. Ya faly mafantatra anah aloha za ary mela za moa docteur Jor Frédéric. Faly mafantatra anah za ora doko fa tsy haiko mama ino antony idirako amin'ny rendez-vous-nare roa tokony? Zany mozy mela mpiasam-panjakagna izy io dokotera koa ary haiky izy tegna mahakarakara anah tsara be ny mela ke fagniriagna anazy anah ho ravaka tokantragnonazy zany tsy mazava aminahy mama ravadravaka tokantragno volagninare zany? Zao izy mademoiselle zay hitanay io tsy manambady ave zany zaho mbala votonga amin'ny tanàgna aketo mbala vondray asa ma dokotera za zany zay ny tegna mariny ke izy koa magneky anao alaiky vady anao ho ravaka ny tokantragnoko araka ny volagniny mamana teo igny ary zay matahatra anao fa atantsika tegna maresaka mitsy manezintsika amin'ny tanàgna aketo zany izy ary mela fitiavako anazy anako tongosako anatô tiako anambahanagna ny soa. Anà maloha mama atako magnano toetsaignin-jazy madiniky tsy haiky atako olgeda anà mama nefa tsy fandanja zany toetsaigninà. Ino tsara mela vavanao? Moramora vavanao mela fanafa zako tefa maso ankilany dokotera io za pampianatra be ohatra za totana magnano zany toetsaigny anà ko tsy za anà tsy nagnany tsy geda na geda magnano magnamkalafika zaky andrasa maloha ary zany karaha ohatra ny lasany famariko ary ro mianaka zany zao zy mademoiselle afa haiko manao fa managna fiancé fa zany tsy natako sakagna fitiavako anao satria moa zany mo mbola tsy vadiagna zany na fomba nareko mbola tsy vita na zany ane mbola tsy by formation tany akagny na ho vita na tsy vita fa za hitanà to fa miasa ary anako fa mandeha vognoko am'zany. Hitanà dokotera izy ko raha koragninazy ke zany tsisy raha ilavako azy fa ambila fogna za handigny olo tiako ary haiko be koa baka le ologno tiako zany kofa vita formation anazy manambola mitovy anà io koa izy zay aloha fa za handeha ialako anareo. Armela tsy nambady dokotera izy zany anà? Za tô tsy mila. Mela mipodiana anao? Zao izy madamo ambila fogna izy fa
rasy boka fitiavagna atantery zany afa igny masitrapoana azy ambilafo izy andeha fa tsy magnino zany tegna mialatsigny dokotera fa tegna tsy tafaboaka am'le raha nieritreretintsika fa na ndraiky mazy matoko fa za tegna andesy lahatra azy mandrapaha maloha tsisy tsigny zany madame fa na zany na tsy zany ndraiky tô misy vola tô ameo azy ataovy hoe afaka amin'ny dokotera wa ya mandalo dokotera hazo ndraiky vola toniany matokisana mbo manambola marigny la dokotera igny vola enigny tsy amezagna ologno borno olo tsy nagnino antegna tsy nagnino ary hitako hoe tegna misy fitiavagna amin'ny zanako igny misy mahome manome lawy igny tsy maintsy forcek fô malaka nisy domodomonika mitefa maso mivezimbezigny fa igny tsy maintsy magnano raha masantokony ino loatra nahazo zanako karaha nanignainako boana nagnatritrizy tamin'ny mamany Léopold tagny negny ona tsara aloha afafary antsoafaka izy angala vola to igny tsy maintsy havy fogna ary rotiko am'izany baka Azela fiave sasa miady avokoa za usini fianakaviana zala mianto mbo liblibra hely mba tsangatsanga hely eto mitampotanagna Antananarivo eto ihany zala hagnarana fantegna ndoko teto tamin'ny fotoagna maromaro be zay ke tsara mbo nisy fotoagna nandianana mianto mbo magnaroatra hely eky dako tsy ratsoko va iavy to ili baba mbilatonkereo mba ifambokoragna hely baka zay niany raha natako fandinihagna amto yang zardin Ambohijatovy to yang mety pitrahagna tsara be azafady mademoiselle manjary pitrahagna marindriny anao tsy iya manjary pitraragna aketo ramose ya misaotra betsaka sady ologno jiaby kony manjary matototry amin'ny bankety aketo za hitanay boka mademoiselle magnano formation eto Tananarivo eto ke mba niany edy mba nisy fotoagna hely mba nitsangatsangahanagna ke mba nitsangatsanga zany mba namanafo mba antotro eto ary za mahita fitenina ty ka raha tsy manao fiteniny akira igny iya za hitanay io mbo vahiny aketo koa kan'zany mety ho tsara fogna koragnantsika to niany satria tsika samby avy amin'ny sisy tany anke za ndraiky havy manitsara ary anake anarivo manitsara ko fandeha Tananarivo atao tsy maintsy mandalo aminay ao antsoy ao za zanatany ao Raisa agnarako ary agnaragna anake mbo zovy Raisa za maregny agnaragna zay ko tegna karagnaragna anjareo vazaha misy ya agnarako voalohany aloha zona ohatsy Léopold za fa tegna agnarako jiaby jory Léopold Sédar Senghor faly mafantatra ya za ko baka mba faly mafantatra anao koa mademoiselle Raisa ya anaty boka regny kedy nivolagna hoe mianatra amin'ny université Tananarivo eto ke zoakamo mbola hoela be fianaragna anao aminazy io ka sa manakory efa soko ty de promotion fogna raha iambiasako zeto halako zala ty mbola tsy haiko tamin'ny anao nagnano tezina tagny nefa za tegna mba maniry tegna fagniriagnako mihitsy mba niatriky zay tezinao zay igny efa vita fa misoko tinay hoe ke nambo tiako akeo hitanao resa koragnantsika baka lasa lava loatra koragnantsika nefa raha tokony afizigny hely lasa mandeha lavitra aloha zany tonga de fizika izy toy zay tana io boka fa telo volagna zany tavela de vita le formation zay ataoko eto Tananarivo eto mody antsoy izy avake de mazava ho azy tsy maintsy miasa fanjakagna za miasa mpanjakagna zany sambatra na zagny tsy za raiky ane sambatra am'zany fa atsika roa miaraka sambatra satria anao alaiko vady mihitsy aza miblagy akeo ana Léopold karaha tsy possible fô boka zany tsy haiko boka le hoe tsy possible aby zany sana oka fa miaraka amin'olo Tananarivo aketo sa raha manakory loatra ake tsisy olo miaraka aminaka fa karaha mamagnitra be zay boka za ndiaraka amina karaha tsy ho tiana fô boka fa hitavako za tondre indray tsisy olo takalako ana Raisa anako no tiako ko mbola hito Tananarivo eto mbola tsisy olo andrasako anao na ziskentso haigny mbola na fogna tiako na somary makoko ana io kony tiako anao io anao marigny fô raha volagnina zany Léopold fa na hoe ndraiky kony tsy halako fa zalay ke zay boka anao kofa sy tokony salasalana miditry amina fa araroto satria boka zay tanay fa boka ampiasam-panjakagna ke fa ho zaho di Raisa amin'ny sortie de promotion nareo ake mo licence izy azona amin'io sa ino maîtrise mihitsy kone
Ary nare zany manam-pahaizana madamo anaha Za hitanay kun Leopold manana diplôme fa hasa am'ske mbola ifampitadiavagna aloha. Ya tegna koragna matotra izy hitako aminazy za fa tsy hoe matotra hitanay io. Ke manakory manara sa tegna fa vondriky anao alaiko vady. Tsisy raha tsaratsarahan'izagny eky mbo tiantiako edy za halena vady satria anao io fa io tafaboaka. Sady za koa fa latsaka agnatin'ny tragnonao akao koa za mizaha asanakaha. Tanara sa diplôme anazy izy tatao haingo-tragno fa mipetraka amin'ny riba io fa karamako mahavelogna anazy zany efa mpiasa-panjakana misy volako fa mpasa-panjakana zany e. Itake zagny wa chério. Oui bébé. Mba aloha edy tsika andihinagna pizza ao amin'ny gargote rô. Pizza eky otrino moa zo ao 2000 ihany io fô. Tade ayayayayaya aloko aloha tsika varigny amin'ny raha manonaka rô fô ireo moramora tsy nampisika ne za fanaojena ato aloha ividy raha manonaka maloha. Wala raha manonaka ny 200 dividinao aminaka zagny edy raha mbo fona. Raha sahana to iko miditry mividy 10 regny anao regny ny ampagnarahagny amin'ny rano vokivoky na niany niany manao tsika somary miaigny amin'ny raha manonaka fa magnaraka tonga dia miaigny amin'ny pizza bonabolika regny. Ya ekegny basy zagny fa izy ndraiky anao mandeha mividy izy rô fa za megnamengotra andeha arô. Wallahi zo mora mafy megnamengotra mividy raha manonaka io. Tsy magneva lambasikiniky tondre andeha arô ndividy raha magnano zany za amin'ny olombony zay sy tahely zagny edy raha ndividigny ary za te mbo ravoravo nahita nagnantony za ambarako mbo ndihitrika amin'ny gargote ndinagna pizza ao kanefa ndraiky ndihitrika amin'ny raha manonaka ndraiky. Mon sérieux amanaraka ny tsika mbola tsy maintsy mihinana zany pizza zany fa tsika zao tsy maintsy mihinana raha manonaka maloha za mbola tsisy vola dada andrasana ake za fa za nividiny raha manonaka zay. Ya fa za hely edy eka eny ary agnatin'ny herinandro fô lalahy to hileko izy ko hitako tsy ety maforogny raha be eo aminaka tsy maraka dépense aminahy izy tsy maintsy tipake akagny fa tsy possible ezaka za tanora be ndiaraka amin'ny laolo matimaty be magnandregny. Tora manonaka anao madamo ile nataoko dimitsy izy azo golgolegny magnano io fa sy tompidirika agnatin'ny sako fa mahamenamegna tokony mitagna stondry antragno fotry za mihinagna sto hoe za tsy mihinagna sto amin'ny lalagna aby eto. Voilà bon aloha amin'izagny atsika hody ya manakory za mazo magnatra anatsy fa zao Leopold za edy mbo misy vola 10 aligny fa misy raha ilevako azy be ze zany ke moi raha koa zany andraso maloha mbola agnafitra amin'ny herimamy amaregny ndraiky izy teriky aminao iny. fa na ndraiky tsy manjary midoko aminay hela niany fa juste ampahitavako tragnonay fô leka nena aminday 10 aligny zay vao namahazo mipetraka hela aminay eo aka. Raha koa raiky zany tsy magnino zany alô tsika. Tsy maintsy miaigny amin'izagny atsika Leopold satria za io tegna mila profy mpitiavagna marigny ary izy koa tegna tiana marigny za hitanà fô vola zagny. Tegna tsy maintsy agnafitra amin'ny herimamy asaigna profy misy le fitiavagna fa ohatrany mbola tsisy profiny nefa ny amin'ny tanàgna an-tragnonay antsoy agny afa misy akoho tamagna an-tragno akory koa vahiny to ihany ary raiky akagny igny tegna nipetraka ko ny le maty abonko kofa ho ratsy fa raiky ny princesse tegna normaly sady ty manampahaizana fa raiky ihany ohatrany bozaka regny karabola raha magnandregny 4e maniala mihitsy fa raiky ty zalahy misy maîtrise mihitsy ndraiky aiko ya chérie azela fiave sasa miaja avokoa za usini fianakaviana reraka eky za zany mame zay hitanay ko zanako tegna mbo reraka mafaky rahagna zany sady mandreraka marigny sady raha ko mamparitaka invitation reo ale raha mafagnigny zahabaka erana dahaka regny antanimbary ko antanimbary mbola podianana ko zare zay misabotsy wa mama mbola impodiagna ko atsika misabotsy io
Tsy maintsy mbola hipody akanko sao debaka zareo ve magnamety igny. Anareo mafanavy areo. Efa namboamboariko raha jiaby akao. Fa le loky nataonareo fogna are sisa mamoatra izy fa igny kosa tsy haiko mandoatra igny e. Oara babana, mbo hena tsara ndraiky nandoko kabaka igny ka. Atsika ne olo avy nianatra tamin'ny université taloha ka ty e. Atsika mahay mandoko zany. Zany tsy problème. Are fô sisa mandoatra izy amin'ny latabatra akeo fa nandoko malô izay ny vitako. Zay malô fa za tsotsotra fa mandrerako ana mandoko io. Tanagna jiaby mahintigny. Takatra charbon io. Magnaniko ny mahandro tsy maintsy mahintigny tagna. Aveo. Za tsy nefa nanasaka pila tegna zafady. Tegna tsy vitako. Hasafarany mora ndraiky tsy efa nafranko. Za le magnosotrotro savony avy manakobana reny ndraiky mandalo ary za tsy navita fa sasa malô kapila ka zay vao loarinareo fa za reraka tegna azafady. Magnanito baka tanolo tsy zatra magnano hasa io tampoko magnano avake hely tsy misy raha hefa. Ano edy mama za handeha nasaka pila zany akagny? Ary tonga de fa voarovary aveo atsika hina. Iya. Azafady de ravinanto misy raha hely antany akona. Nanakôry mama? Magnino mo mamana magnantso ana amin'ny telefona tamitsika tamin'ny lalagna tany tsy mety raisina. Henabaka mama problème ny mamako igny akagny magnantso za tsisy raha manjary raha koragniny aminahy mafagnigny za bake karaha ty hiady aminahy fa ndraiky fahitavako azy. Ke ino mahatonga mamana magnano raha magnanjany? Sa nareka misy raha tsy nifagnarahagna? Mama ambilao agny koragna zany fa za andeha nasaka pila tsy de taraiky fogna finanantsika hanigny mantsagna tony any. Ody magnano tsy mibofogno zare jiaby fianakaviagna akato. Ody mandroso raha mamane mandroso mipetrapetraka amin'ny sezy aky hay. Misaotra. Kabarina avy akagny raha mamane. Azafady mbo aiza mo armelao? Izy zay manasaka pila ka andakoziny akagny. Mbo azafady hely edy mbo andantsovy hely izy fa zahay tegna tia koragna aminazy. Andraso nde ntsovy. Zay injany tsara be ny tongotronahy avake hitany demi-kôle anazy to. Ino eky laha dia matsagna be to mama? Na mbola tsara zany tsy tana aminakahy mela saza to fa vitana. Ary ino maratsy nasana telefôny namarafaozagna anazy izy magnomezo anahy ngena milefa fogna. Ana wi mo mama raha andiady aminahy mo izy denao atao wi. Matu telefôna i mama tsy resiky. Za tsy tia malo aminahy mamako e. Ary ino koa mo mama isikinana demi-kôle igny mandeha amin'ny rafaozako to. Anahita tato anana henagna raha tsy tinombagna fôkony raha tsabonahy i mame. Handro mafana be to memla mo tsy mbo hitana handro mafana e. Tavandena za lupaka mro be grossesse magnani fogna. Za tsy mavita zany mela mo demi-kôle mafalifaly ny fôko mahafapo za. Moramora zalahana mama zafady fa tsy ka tokony tragnondrafaozako e. To vola enignetsy namezan'olo za. Ary izy to mila mezagna anazy zany. To ko tselena atako fanaovagna azy e. Antoboavina manjafy. Hitanà mame, za to tsara nangaha vola tamin'olo. Ary za koragny agnatin'ny tragnon'olo atoko raha magnanjany fa tegna tsy mety aminahy mame. Zay ho izy fa za handeha e. Za mikoragna amin'ny apel tsy eo anake avake tsy koragny an-tragnon'olo fogna atako fa zany niany. Ipidana to anary mela o. Ipidana to malaky ena. Wala, raha misy ino mostora mamane? Rangony izy nipetraka taminarena agnano fefefika tatokony izy nahena ditry fogna e. Za reniny tsy ejeny. Mbo volagno aminahy ady le raha tsy fagnarahagna re fa misy aizako magnanatra azy zafady. Tsy zany baka zy fa vola enignetsy to avy amin'ny tontony. Tsy alainy za magnomezi to za fa menagna aminazy za manany agnomezi mela hoe za tsy tavandra vola amin'olo izy. Zy mo zany arepitraka fô mo zy ve meky ako azy. Ok baser za mandalo e volagno aminazy fa moavy tamin'ny zamany vola to. Ary za ko fa magnantso amin'ny telefôny nanahy raha mamany. Tonga de fa forcera sy ny armela fa tegna misy koragnany atao aminazy. Za man mitsy magniraka zany satria za man mpagnadefa vola aminazy. Mazy matoky ena mo tsy maintsy amezako azy fô telefôny koa magnantso za. Ok ary za fa izy. Losigny mo mama igny te. Izy losogno. Sady efa hela tegna amboarako couvert hinanantsika fa tabatabanazy te tsy nety nagnamboarako izy to. Ary ino marasa angalana vola Armela zy ko nambelany. Izy ko fa nambelany ke basy alaiky izy. Avy Armela manomboka lagnizay izy ko magnantso za amin'ny telefôny to. Anatsy maintsy mandray telefôny to zany satria zany zamanare zany miezaka hagnampena amin'ny mariazinare zany. Zany aminjay zany antony vola i. Zamanay iya mama regny zany misaotra nalany volagna za am'zany. Chérie, azela fiave sasa miady avokoa za usini fianakaviana.
Madamo, anaro maraindraigny be mandeha mody tegna marigny zany satria baka tegna tsy vonina fa zay maraindraigny mianatra. Za tô Léopold tsy alakato izy koa tsy zavenao aminaka sary ny vaiavy tô akato. Ozana, qu'est-ce que nandeha sava oara ça savena sa porte-monnaie nahy. Wa tsy maintsy savaiky satria naholo miaraka aminakaha. Tanaratana zany. Azovina vaiavy toy. Anaza tetetreke opkonay za mila raha mazava niany. Ry vangomboetsy manakory ndraso zavaiky aminao. Tsaro avy tsara Léopold. Za hitanay managna diplôme, izy koa tsy zavenao aminakaha, avy any sariny vaiavy tô akato. Atsika isarake. Samy tsy fanampitamby satria atsika tô tanora. Hitanao draisade tsy magnino amlozy ambarako anaba sy ny marigny. Noho ny fitiavako anah fogna edy de. Za baka loka za iala tantsuit tao. Nisy vaiavy zay niaraka taminahy de voarory resaka tam détournement zany za. De vaiavy io amizay zany natirindry mandriny tantragnonay tao. De fankiagna tamizay fotoagna moa zany vita formation avy Tananarivo avy etoy magnano mariage zahe. Lala tsy nanjary matena toy. Za mblanao za hody. Manomboky niany za fa mitadikadra steky za fa tsy mila na. Anatao mora pamitako be mani tsy nampoiziko mat. Za tsy pamitako ologno. Resa andraso bala. Wa azala. Tena we atsika ngantsuer mama. De raha kitrovandreo antragno ka misy vaiavy mandapoasy fa androboka fiarahagna atsika mana tiako magnanto io. Andraso mala zany. Farangataky amina fogna zany resa. Za tegna za fitahnao hoe tegna marigny zany. Fa izy koa baka raha ohatra ke hoe roasin'ery mamako le antragnonay ao de namizay mamidika zaho tafiditra agnatin'ny voatsidroa baka zaho. Antsovy baka za resike io mila regny ke namikoragna aminjare tovy main libre lastiky. Ndraso bas zare ntsovika. Mahita za tsara vaiavy heligny niany. Zany izy misônina zany. Atovy main libre? Ya, fatako main libre. Akôry zanako? Tsaratsara fogna ny ato akôry hoagny? Tsaratsara fa kôry fianaragna iny? Ya, hitanao niniky? Armela malô fa hainao baka armela. Alô izy toa de fa atero amin'ny mamany igny. Abognosely malô izy fô tegna zay fanapahan-kevitra e. Afa nahitaravonantinareo ato za tegna tsaratsara anazy volotry ny lafindô Wa Léopold, za ko tsy fagnarahagna atsika tato Wasala, afa izy koragnanahy zany kanary Léopold zany de. Zay de tap, mama, ok tapitra. Igny za mbona totoky hely. Ary sary tô tsy mikena fa triatriarike akagny. Sadira fa tsy tiako io triatria hoagny sôra anazy ndry fa karaha marikoriko. Ary lamba ino be agnatin'ny sase reo? Io resatsika lambany mariage le volagniky tamina tende taon'ny fihiny. Zagny? Fa mariage baka fa tsy tanteraka. Fa tsy maintsy anafaka zany solony de ana misikiny le robe. Ary eno bas to de skiniky lamba tô eso de fomba fanako zaha. Haiko izy fanako ana. Fa tsy mila magneraky akena fô io commande avy tamin'ny ria davy tagny 1,5 million io robe io. Miaraka am'le lehilahy 1 million 5. Miaraka am'le lehilahy io 1,5 million 3 million fitambarany jiaby. Ke aiza mopekatra nisike io zany tsy sarotro tadiaviny madame ko. Atsika miboaka maraigny amin'igny atsika mizaha azy. Tegna ravoravo za zegny Léopold zay fa za handeha arivariva ko za mpodeke. Ok base. Akory keriada ndraiky herininy amin'ny tanàgna agny am'zay ke. Afa misavoritika doko zare am'zay ke amin'ny décision igny. Zany tsy vakiaky lô, sy raha hiky hely aby. Marimarinahy tsara hely igny. Fiararagna nahy salakady fa ho vita. Appel amin'ny téléphone tô fa nandombolombo ny téléphone ny artiste ke. Tsisy hevitry fa vonoko tô le babay. Ya chérie, azela fiave. Sasa miady avokoa za usini fianakaviagna. Misy problème rapapanay? Problème ino eky zany? Nagnantso za te Léopold, ino izy? Alefa mody zany armela mo izy akagny zany efa nahita vaiavy tsara sady tiany zany. Zay raha faneritreretiko zay. Andasabaraka atsika fô koa le kely io ambarako anao zany. De manakory invitation mariage fanapareaka anareo akagny. Zah ko gaga amiraha tany Léopold
le miparitaka fianakaviagna antsika amin'olo tsy dia mampanahiragna loatra fa le fianakaviagnan'olo re manakory za ro tegna tsy haiky raha ataoko amin'izany izy antsova amin'ny telefone edy izy edy tsy raisiny izy antsovigna mbelany misony librake antsova amin'ny numéro-na so dia anako raisiny raha azoko ny antsoviko amin'ny telefonako ty ngia igny. Votre correspondant n'est pas disponible pour le moment. Veuillez laisser un message après le téléphone toy. Ty ndraiky misy message ndraiky nalefany aty ndrasy vakiko message nalefany aty. Salama yada. Tegna mialatsigny amin'ny riremandreny zaho tsy mitaka fonaka baba ndraiky mama. Heky ndraiky tsy mahafaly anareo ny fanapahan-kevitry anahy igny fa toy eky angamba ny tegna anjara. Kely raha tiako ambara yada ndraiky niny alfasy mody amin'ininy agny iarmelao fa indesika aminari antsui agny raha volantinari vaovao fa date mariage ndraiky tsy miova zay fa veloma yada ndraiky niny igny ary raha faneritreretiko maty Léon Paul atsika dia ataona manao koa re nazava io amin'ny ray aman-dreny armela raha mamany anapaka moramora so dia regny mimbadika ka zany tsy mety ampafantarigny izy zany na tiany na tsy tiany so dia zanak'olo tazomigny akaty fogna nefa raha fa hita fa tsy anjary magnan'io andantsova izy aloha volagnitsika mivantagna aketo koa aloha tsika roa miresaka aminazy antsova izy andraso ary ino eky baraka ataony Léon Paul ty zala tsy ty raha magnanto eky tegna tsy haiko eky raha ataoko le gagnony ary izy antsoviny fa message efa message foana alefany dia fa zay zany Marius petrapetranao ravinanty petrapetranao misaotra papa zao izy ravinanty tegna tsara fombanao ary mendrika anao mihitsy le ravinantinay fa nefa moa zany tonga amin'ny fitenenana atsika hoe nagnary ekotamana an-tragno satria nahita kanga tsara soratra aza atao bolagna magnanjany baka namikoragna aminazy ma tonga dia efa vantagno zao izy ravinanty Léon Paul zany raha ny tegna marigny afaka volagna raiky izy havy dia arosy mariage nareo nefa moa zany araka ny zavamisy sy ny resaka mandalo dia anao aloha alefa mody amin'ny mamanao antsendrika aloha agny anao aloha misaintsaigny dia eo amizay tsika mahitany atao rehefa tonga eo izy tsy mazava aminakahy zany papa ino mo problème izy koa mijanogno akato za tsisy problème fa lamina napetraka ny Léon Paul avy agny io dia aleo misy aloha nao mody aminareo agny na maraindraigna anao mandeha na rivariva eo dia rehefa tonga Léon Paul dia eo amizay tsika miditra amile toedra ranareo amizay angambaka izy koa zany basy raha nikoragny nefi-tagny tsy magnino basy fa marandraigny za mody zay ravinanto azafady fa io moa fandaminana hainao fa regny olo nianatra efa hoe kajikajinazy amin'ny raha zany akao mety zay ngamba atsara le fomba ifanaovantsika keto ka papa arahigny zany amblème aloha agnato sy tiako raha tana franco na ino misy koa tonga dia efa volagnina an-tegna marigny iza miditra am'izany ianao ambaloha Léon Paul fa tonga an-tanagna eto dia anjara eny amizay misavitaka anio amin'ny ray aman-dreniny agny atsika aveo korotony mamany akato dia manakory ambelao izy tompataka tonga eto dia io tsika ailika atsika aminazy agny le raharaha zay mbola magnanifo manao nampalahelo za haiko ravinandiko tiako be igny nefa motakory atsika zay koa nananjanaka roa tegna nameko zanako araiky izy igny fa tegna mafiregny za marigny kone zay aza mikorokoragna zany aminazy eky aloha mamay be affaire zany ya chérie aze la fiave sasa miady avokoa za usini fianakaviagna diato mama mandroso wala karaha avy tampotampoko ary ino matatabe tola mama ny raha njare mandeha to zany zaha hafitra Léopold avitagny Léopold ndraiky koa fa havigny atao amin'izay fombane zany raha azoko tsara baka mipôdy tahigny ndraiky ena mety zany donc hoana mama tsisy lafiratsiny zany sady am'izany koa zareo manolotry moletry satria abaka na imbola tsy nazagna moletry ary tahinazy agnaparaka invitation ary armela mbola misy folo tavela ka meky namako regny bake ery Nicole ary Jofa mbola tsara nahazo armela fomba nare boka mbola tsy vita zanako so de fogna nahy tokony ampanambadiagna docteur igny satria baka izy igny ka mbola libre fô jusqu'à mizikeo
Zegny edy mama le koragna tsy tiany sofikiregny igny e. Mariazinay atao fa tapabolagna tavela tsy hagnanovagna azy. Ary invitation jiaby efa niparitaka. Atao akory koa? Wa mela hoe tsy de mbô sorogno anao izy anako tsisy dikany kony invitation regny magnamboatra hafa koa volan'ny docteur igny tsy lany fa nagnambolan'ny radoko igny kony mama tsy hifindra amintsika e. Volagno aminazy igny izy raha mitady vaiavy hafa izy koa mbola libra volagninazy any fa za tsy hagnano. Izy koa zany ady valintenina farany mela tsy tabitabaiky ana sitrapona fa maraigny fogna za handeha aminazy ary amezako invitation koa izy igny ambara koa tsara be la vertana zany mihitsy ny mama vomeka tsara izy amena invitation zany beka hen tsara be hoe fa manambady za tsy tabitabaiky ke ravinanto mo tokotokony firagna haviane Léopold zany amtineny mama izy tokony havy satria heriny andro aviany mariage-ne ary mariny zany niany fakamisy ary lamba mariage nare mo aiza karaha mbola tsisy koragna mikasiky zany peratra sinisisy mbola tsy karaha olo tsy vogno koa fandinihako Léopold igny afa aminazy Antananarivo agny nivolagny mbo ny peratra izy avakagny mitondra azy mandeha atô zare bakôlo misy vola tantara mahita azy maromaro karaha ampidiry agnatin'ny boko amin'io fa vaiavina manao aby regny mama le misy tia hanigny regny izy alefa rô surtout boka raiky boatraboatra misy tromba igny tsô de fô mianjika rô tsô de boka mama mahazo raha fady rô igny ny mampanahiragna igny boka tsy mety mandeha rô olo fady hena igny aveke mbola fady dubera koa ary haiky be raha kasy maintsy misy raha magnanjany fô mama arôko ny vono mbola izy teny amin'ny fotoagnan'io ary be boka mama tsy maintsy tafilatsika agnatin'ny vavanazy igny fogna bolongan-keny angoaingoaigna anazy be magnan'igny robaka eky baka mariazinay avake izy koa mianjakanjika rô tambagna ataovy mela hoe sady kalibanao anaka tsara ny fafa rangoninganao igny za tsy mavita ary mpianatra regny tsara vite mama mbola nao id zeny fa raha volagniko fogna mama za tsy angalaranao mbôvo rô haiky be boka maro lalaharô za megnamegnatra tsôntsôvintsôvinjare ke fogna masady zare akako ny marlefaka indrindra mariazina fa regny ndreo ambla fogna zaza mpianatra regny raky mangalaranao mbôvo rô fa mbola vitandreo ya chérie azela fiave sasa miaja avokoa za usini fianakaviana tontragno série toy babako ave mamako fagnarany ndraiky papa ndraiky mama Raisa faly mafantatra anao ravinanto tonga soa aminay somary mafanafana foana antsio eto fa lazanantsy zany ndraiky afatesagna azy fogna fiainagna aveza mo fa vianay ravinanto have man tsara zaho fa niantra Tantananarivo tagny de tagny zay ndraiky Léopold ny fanojy tegna mafinaritra zany ke ino zany fi diplôme nanananao de anao tapakivitra anambady managna maîtrise zaho edy njano hitanao zany iada aleo mba zay samy manam-pahaizagna miaro fa tsy regny olo garadobo tsy haina garabola regny fa salakady vilompo agnaty an-tragno ato sady fa tsy namagna mitady vola koa mitady be hanigny fô hinagna hanigny ake bojo tao manakôry ma zanako fa zany safidinao fa zangy a mampitandrigny anao tsara be maro vola lany amin'ny mariage io fa na zany na zany tsy maintsy hitadiavanao hevitra mikoragna amin'ny armela hivolagnanao fianakaviagna anazy nazo invitation agny regny so de mbola mirotoroto andeha monjy mariage ty nefa fa tsy avandreo atao mariage ato ary daty mbola daty fo nantazomigny mampilaza reo aviro iada zare midofitra tsara fa tsy midofitra ampoto mihitsy fa midofitra amvodiny manga mihitsy zare fotoana io de nareo ndraiky aza matatro fa za tsy maintsy hiboaka amizare reo fô fa ampilazaiko tsara ndraiky zareo fa nao edy Léopold tsy mandeha manokagny atsika roa mila dia raiky mifanesy amin'ny lalagna igny vomeka tsara zany beka mba hitan'olo fa igny le vady Léopold le vaiavy tena tsara amizay fotoana io sady mikartie to etiko ny mbola tsisy vaiavy tsaratsara na to hon karaha Rosalindaza lahy matin'olo be manafy jiaby amin'ny tanàna Irlandory ene ary manankory mo commission fa vita aby raha jiaby mikasiky azy fa vita commission jiaby nine lamba mariage jiaby efa azo peratra le lamba robinazy mariage zany fa niragniny zala maneve keza tegny baka tsara ny volagna fanare fo namezako fivolagnana ty keza zay hivolagna amin'izegny
voalohany indrindra papa ndraiky mama tsy halanareo fa tonga avako tato ary nagnova raha be koa fisiako tato ke nohon'izany tegna matokisanare fa tsy mitika zanakanare diako akato fa tegna hankatia ho izy ziska amin'ny farany sady zaha aketo ampagnomagna anare fianakaviagna jiaby tsy petrapotsony zegny zaha agnatin'ny tokantragno fa tsy maintsy zaha asa mba hampatsaratsara velon-tegnanay zagny ya sady velon-tegna ty fa tsy vitan'ny lalahy reriky fa mifanampy ny lalahy ndraiky vaiavy baika moramora edivagna amin'ny fiainagna zany ka asa manakory ray aman-drenina tokony afarigny amonjy rahanareo mila miala niany zareo so de taraiky amin'ny mariage io amin'ny herignandro io de atovevitra azahoagna zareo amin'ny telefony mba sakavy magnomagna mba tsy tampoko aminjare zany koa ao am'izagny de nare aza misahiragna aby fa efa nampilaza zare zahay zaho matoky mety fa miala niany mihitsy ary ndanare ravinandro ende sombisamborana akagny Léopold mbo mitsotratrotra akagny fa hitako indre tegna reraka voyage lonjaby ino maloha kabokanareo ao so de fagnafadiany zy kakidrakaka ko frontière de base ny vadiny boka fa tsy maintsy laniny fo laniny zany ya itsidiky lalagna agnaty maloha bas zay niny zay ya mbo inako raha iseho aketo izy ko heny armela ravinanty vaovao o donc hoe i baka tsy maintsy hoainy fa le izy korotokorotoko ndraiky raha ataony mamany araiky mama tsy angigny bonheur ake satria zanany fa lany fotoagna tato eo fogna to de mivadika tampoko hoe globy tsy agneky zany igny madama lavabe igny ary misy vava magnany madamo igny hoe lava ohatra alavagna ny vavany ya chérie azela fiave sasa miaja avokoa za usini fianakaviana tonga soa amin'ny tanàgna Léopold zala ary raha ho aiza moa zany zala moramora najo fa o anao mborana diga korana tana zaho igny ty voatifitra baka ny tanan-dohanao i vaiavenao likely saiky nana madiky taminahy jo fa izy ndraiky baka fa tsy vaiavenao amizay ke mastoa ndanao ndao mbola mahazo mandeha mikoragna aminazy ndraiky fa igny efa tsy ninahy za zeo fa nazo zavinao izy sara be i le tegna madamonahy amizay io ninday koa manavitagny ary tsy ratsy koa araiky to baba dika zany ary mela zany efa zipo efa zipo tralala mihitsy fa ilamba fa iza vaiavinaka araiky ty koa dao fa borako sofognao matoa na mamaraha vaiavina taloha zegny dikan'zegny na io mbola manampitiavagna izy io edy io zahavy io magnevangy vaiavy zany zare samby sorandre karaha sasetiaka io hataovinao edy mbola miarakaraka amin'ny vaiavy zany ary tsika zy fa profo zany resa andeha mirafozako taloha io agny odako hitako regny ny vaiavy tsara be manakory tsara zah niany hitonao jo fa regna zany ana managna mazaho afaka amin'ny vaiavy igny na andeha le mitany tsy mora aminazy ay koa anao lofony rone fa raiky aminahy igny baba magneva zah koa zigny lehilahy tsisy jery maty atako ino olo magnano igny na igny tsy managna diplôme zaho matoky ambara ho azy edy raha mamany hely hitanà rotragno ratsiratsy hely ro i raisa arotragno ny vaiavy volanky aminahy le sy tiako be tsy hitakaliko anao igny fa nao aloha tegna tsy tiako mivolagna ave kato raisa satria aho mamaly lavapeky be zay hoa tegna gidrakidra za fogna mamaly raha koragnindre izy ndraiky kofa disy tafahoatra loatra raha volagnindre za tsy maintsy mamaly ary raha regniregniko mpampianatra T3 zegny raha fozagna anah io tsy tantany aminaka fa za i manampahaizagna nohony azy ambara tsara be ngasana tiako raha magnanjany ody atô ode holio wa mandrus vravnat la nanjary sabotabota mandrus anare roa wa melao naviko ny vahiny akaty zanako ny finanany fa tsara mifody karaha hitako hitana misy zopinigny chéri ravoravo eky lazazana hitana io fa mangarankaragna bokony ranomasonahy zany aza beky fampetapetaka maloha karaha labozy tapaka fogna samy mangala sezy atsika toy koragna sampisampy mbona raha sarotro mofandaminagna raha tony any mo zay kabary an-tragno ya ny kabary maloha niny azo tamisy satria aho mahakasika le faviako zany
ny mariazy baka tokony amin'ny herinandro ambony ho avy rao ihany fa nefa tsy tafaboakany ndraiky zanakanao zany fa zay ndraiky vaiavy to ndraiky natafaboaka azy nagnino azao ma vaiavy tsy mazava aminahy zany ya izy baka kofa nilongologno tatanarivo tagny raha lehilahy zany niny de tao nahitanjara sady le hoe anjara moa zany tsy miotaka de izy le anjarako amizay io ka voatery tsy maintsy zay roa zany hanatanteraka le mariazy fa zany kanao tegna tadiavo anjara hafa igny ino tsara beky ny Léopold za tsy moiky zany invitation jiaby fa miparitaka zany nabaraka aketo tsisy zany fa nambady re ary tefa nisy olo agnaty kazanako io tsy nalefako nohony avy aminare za tsy moiky zany avy migodrogodro be anatavana magnano zany forsaky fagnana Léopold ary vaiavy to indana mandeha miboaka godrogodronany sy magnano fa masiso heya tegna hita mihitsy kony anako tsy lasa lavitra tamin'ny fianaragna madamo hoe zaha fô teny aboaka amin'olo tsy magneva mpampianatra mihitsy kony fitenina magnanjagny hoe ary za miza zany kanahy karaha ho tsy managna BPC fa raha magnano io agny vaiavy to moramora ngia vavanao ananda miboaka agnatin'ny an-tragnonay an-tragnonay kony nahitso de tsy hainao fogna karaha makalefaka fagnan'olo ndriky na voavely niany aky ndana miboaka ndeso agny Léopold holognahy ary mariazy nare zany tsy vita eto za mampizahanare fa zany tsy ho vita ahita olo lefaka tsara bekiny bakare wi tsy hainare tsara fô azovy zahay wi zaskedy amire mandreninao igny korotoroky akagny baka zare za maratosy nadalagna andre mo tsy haindre tsara be le zovy madamo zany priska oa mame anaza beky mandeha akagny mila za tsy maintsy mandeha za aminagny anahy hegnanaka tompiny anao indre kony mamalamba hoany foagny mihelakelaka akegny za sy tarela zany akorotako fa mariazy zany izy kofa tsy mahay mandefa pepetra zare oa Léopold ino mongiarahara tsy natakona za tato fa niaritra nandigny nefany naro olo nankatia za fa tsisy niarahako zany noho ny fitiavako anany ambesako anany andeha nianatra tagny avy tagny anah ndraiky raha natanantondra vaiavy hafa Léopold mafaminaiko Léopold tsy nampoisiko Léopold ke le olo nitady regny baka ndambo mipodiano tadiavigny zare regny fa mbola vognony fa baraka zay Léopold tegna fa tsy haiko fa nafa niambrivotra hoe andraso hoe Paul metakalakoly azafady Léopold aloha tsy karaha say fa baraka ataotsika amizio hoe karaha vera vatra Léopold ya chérie aze la fiave sasa miady avokoa za usini fianakaviana tegna tsy haiko docteur fa tamin'ny sabotsy maka mariazy-ndre le nangodroko be tegny nefa tsy vita le vinantonandrasa igny nagnano mariazy tamin'olo hafa de izy toragna tamin'igny mbola tsara tampodiagna izy ke mbola fa tampodiagna tsy haika sa ino tegna retignin'azy fa ale tahagna aminaka ato maloha ya izy koa natamo analyse jiaby madamo hita fa tegna areti-po mihitsy nahazo azy io na cardiologie zany very za mame tegna very olo mbona antenaiky olo tiako igny ke igny ndraiky natany avoto za docteur aleko za maty fogna eky zao izy aza matatro na mademoiselle fa za mo mbala eto tsy maintsy mpiako anao raha ohatra mo tianao zaho afaka hikarakaranao atako maresaka mariazintsika roa lombolombon'ire teo igny fa za matatro am'zany anao marigny moa izy ke zany docteur afa izy volagniko aminazy zany tsisy vandy zay zany ankasitrahanah ndraiky mavadiagnanerony docteur io mama dilandraha ankasitraha koa fa hela mihitsy zanakasitrika zany fa igny natany sady anany zanako fa hitako ragno tamin'ny voalohany fa tsy maintsy miambirivotro anahy tamin'ny vinandro talohagny fa na tsy nagnaiky ty hiambigny rivotro fô na de izy igny fa manomboka hatreto maloha anahy fa tsy rivotro raha hiambesanahy zanako efa salama za mame ary lako areto docteur Sirom areto fa zay handeha hody karakaregny malakilaky fogna eky mama mariazy zany avy aminjay fianakaviagnatsika tsy takitraigna masotro teo igny ary mezo invitation koa zareo izahavanjareo azy dy manabaka matokisa fa tsy maintsy amiako mamana meky papana raha meky koa vaiavy nagnano sehoseho rôle tamizigny ody ady docteur andraso fa mbala misy olo ato ehe
efa ela loatra za tantotany akato za niany hitriko fogna wah zy moreto aby motato okey we mafangaroharony tsy mahita zare ndreko vai avy tsy mahalala fomba man afa volaky mendra sakafo ambara misy olo tonga de fa mity fo izy avy agny ary mbo ino madianizigny eto igny vai manokatrakatra amin'ny tanàna keto fogna zigny tatady sarisazoro aminakaky baka zigny tako ino raha magnan'igny iny koa le nanaovagna mariazy tamin'ny sabotsy tena resaka boe igny igny zany le vadivady teo igny ary mba variagna fongy ahy ka zany za aminazy fa tsy eky nifaisiky zigny fa so ihany ma nintsika mahafataky le najanagna fo iky dikan'izany vadivao izy mahandranto be magnan'igny mbo nafera avy natsara bekiny tokony raha nalaintsika sary baka zigny avy tena ampizavagna Léopold aza miditra am'izany areo fa io tsy maintsy takatra fogna io regny iny mbola zatra magnano fiainagna Sodoma tantanarivo tagny fogna de mbola toy zany ataoko zay io mbola tsy afa-po izy ary izy koa zany de raha tsy fiafaragna ny latokantranon'ny Léopold igny mafaizy tsara ndraiky igny koboenjagnahary koa baka zany ambilaka koa izy mbo hiambigny rivotro ka fa zao izy mbola tsy manjary tsoahagna aloha le séroma io fa ndraha sy lany tanteraka izy zay vao tsoahagna awa ya tsy magnino zany basi ya chérie azela fiave sasa miady avokoa za usini fianakaviagna ya atsika ina lasopy vetivety aloha Léopold fa mosary mihitsy za zany ary be tragno mbola tsisy anymasaka agny mamanao zay raiky an-tragno fa haiko igny zany tsy magnino eda za mividy azy tsy magnino losika hinagna ary losay moa ravinatony boka maraindraigny be tan-tragno tao igny karahan'za asa zany izy tao zany boka fialany taminahy tao eto atsika ina lasopy amin'ny vaiavy to igny aloha basy za de magnefa izy tody eda de fa nivolaniko teo igny zany ary asiagna boisson hely roa koa na magnefa izy fa hainao babanao tsisy vola lany ta mariagenareo igny tavoro vaiavy tavoro any amin'ny lasopy ndrolivo ve tavoro tody de ko misy boisson tavo boisson raiky atao limonade madame atao limonade le izy fa zatao zay roa fogna ok masiko ma nahita iagnan-draha sa manjavozavo nanakory eda nanakory ary tsy ravinanto miaraka amin'ny tovolahy igny igny ravinanto igny costume anazy ny skin naraindraigny mihitsy igny andraso di kose izy igny dana raha aloka akagny malakilaky zala aiza miady amin'olo foana fa za fo Jofa ngiahy Jofa ngiahy azov ma Jofa ingiahy karaha jarifa io Jofa io le olo miaraka aminazy rapizako anao fa tsy Jofanao zay pondraso di isa tsy zay antsovy amin'ny agnarany dizy dahato za ko iranao magnantso agnarany ro antsovy amin'ny agnarany izy antsovy zany rasa tsy ana flanky wala mbo zo koa maholo magnano mahay zaha amin'ny tanàgna to eny efa zakaka mbola vahiny tsy olo avy amin'ny arivo mandry tsara avakagny zany tegna rasa tsy volagna teo afa Jofa koa afanako lekile matona zany babe Léopold mifona za Léopold mifona za fa tsy agnano ekigny mary fora volagnin'olo anao i tegna vavanao i tegna tia mahilakilaka olo jiaby iarahanao aby izy namako fa tsy olo miaraka aminaha zala yada mana lasopitsika so zany ravinanto raha ataonao iwe tegna ihinana tany tsy haiko fa mariazinay ndraiky efa vita ngiaty moa tsy ty le ngia-piarametra taminare taloha ibaka le gagno anailo tegna tsy nanjary marigny Jofa hoe anao izy ndraiky zampanaraka tagny fa tsy manjary raha magnanio ediny hazala mbo za ta magnanjany ma manafo matoa izy nagnandra nagnanimo mety misy raha tsy ampy any aminareo agny tsy ampy manakory lava be lesy zany zao sy ravinanto arogna etanao an-tragnonay de losana mandeha mipody amin'ny tany niboaranao avy agny tegna tsy possible mihitsy za hody satria vadiagna vita soratra ko nihinay hoe fa tsy vitany tiako ana fogna tika zany anao manjary torigny anao satria anao ne takatra toriko anao za tsy te lala zay aza torigny foko izy ade zina maditry tiako fogna zahay elaketo fogna
takzay lesy armela foana naroso fa tozay miaraka amin'olo matitry be magnanio anao. Izy ihany ko da malaza hagnano mariage amin'ny docteur ko maty tsamboky za e. Ha? Ya. Zay zany invitation amin'ny enveloppe tsy nabokana zay. Igny le invitation igny fa mbo voloko fo docteur igny tapikira rano koa. Enga tsisy zany. Iretanao fô io. Avy amin'ny dalaganao baka io. Zany koa fa nandigninao tantsoy teny. Jusque fianaranao vita. Rehefa vita fianarana nday olo hafa ndraiky anao. Io amizay nanazy le tsy nanjary. Iaza ko. Tsy haiko ireto ny nandao miala an-tragno anaha ka rehefa za megnatra. Mamono za anara isa e. Mboho akaiky baka zay ndatsika hôty latsaka rano masona ilany gauche niany ndraiky miaraka droite. Sadino koa moa raha ny boboanareo ndraiky papa mandeha amin'ny arabe to mahita raha tsy fihita eky baka. Jofaty rô voagny tanay tsy manjary. Sady zigny fa nialako olo tsy managna diplôme io fa tsy tianao aketo zany. Za fogna tsany. Azala tegna nanenako Paul lasa antegna ndraiky zala nahazo angafona aminazy toy le tsaratsara ily misy fagnahy lesy ny docteur tegna antegna le niandry Paul nandigny rivotro tantara nisoratany Franco Razafombolava. Berlandine Priska, Marie Armela, Ratsimbaza Violence Kati, Rasoanjara Nicole, Ravelo Arsoa Raisa, Joro Frederic, Jofa mahay misoma. Jor Leopolda ary Franco Razafombolava. Nandigny rivotro nandray feo James Salando nandrindra sy teo amin'ny lama ara teknike Franco Razafombolava.